Hin, beli Hin. Ini sughang nah dengkap-dengkap. Oi, Neng, tadi lah dengkap-dengkap. Kanye behuang. Oi, jema denga, bukanye behuang. Si anu, sini kudai denga, naik kudai. Neng. Keluar denga itu. Oh, Neng. Oi, si anu, kenalan kudai. Oi, kenalan kudai. Namku Sado, nama kaba sapa? Bangsa luhup denga ini. Nama kia lah Jujuk. Woi, Neng, namanya Sarjuk, bukan Jujuk. Namaku Muhammad Nur Salihin. Woi, Kajuk, nama denga ni tadi. Ada masalah kedai kami ni dulu, gila. Yo, Hen, kit busek. Bak, Neng, aku busek kudai, au. Oh, udah busek lah. Kena petang nak balik aja. Kau belum kayak masuk mai. Oi, dong. Yang kamu ngomong begitu. Ai, biasa denga mulut nining, cuming, cucung. Ingat kau pesan nining aja. Bila petang nak balik, au. Ke mana lu, Wan? Ka betah dide anak denga tu di umah ini. Au di lemak-lemak kan bak itulah, Dong. Aku ni dek sanggup, Dong, am di dusun itu. Teingat saja ngan Dong wahai itu. Oi, Nak. Udahlah dengan bahas itu saja. Lah maru pula kia anak denga itu. Kan besak dia. Payah lah udah iluk. Au, Dong. Doaka, Dong, anak gak cucung kamu itu. Semangat kamu dusun. Oi, Nak, oi. Betul nah doa Dong selama ini. Dide nah bio yang lain. Doaka kamu ini. Mak semangat gale pagi lusi, Nak, oi. Udahlah, Dong. Ilau dem. Kalah dem. Anye sutek, Dong. Aku nak betanye ngak kamu. Kamu dide tekinak ngak bentalanku. Entam lah denga. Ingatka kudai. Au, dide ka salah agi berarti titu, Dong. Lah tinggal di sana tadi. Anu, tak pagi denga ini. Turutilah. Rete galo itu isi denga. Turutilah gacang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan kudai balik denga belum ketemu au. Pacaan tu bapang denga aku kulu. Kenalan kudai ngah ini. Namku Muhammad Nur Salihin, kaba sapa? Namku Tarlim. Woi, palam ka busik. Woi, nyelah nian. Calang seberang rami dak cek busik. Kenapa lah? Ini cepat. Woi, Lim, tuk mane ame itu jadi kia dak cek baru tu? Oh, gila hai ni. Empai nak ulih kance baru. Tandak dijagoi li kabah. Alah udah. Woi, au udah palah daripada dek begawi. Oi, nunggu tak pagi kamu ini tu. Palam ka busik. Alah, Lem, sabar lagi rupanya kijang tu nak kena jahat kita. Oi, pacak nian kaban ni, Jok, Jok. Au udah palah. Tetemu dide? Dide, Ndong. Oh ya Allah, Ramalun ai. Gi sudah tu lah benar peninggalan Bapang dengah. Maka dia tak pula dengah. Oi, katulah mano nian budak ini. Mancan dengah, menanti temu jeme. Pakainya kapuh. Oi, masuk lagi dak cik ini, eh. Oi, Ndong. Dide ndak sedih nambah itu kamu. Beli agi kita kele, Ndong. Am kawe lah bebuah lebat. Dide aku naik baru. Dah itulah aku pokoknya. Cakawi dengan aku ketemu. Oi, Ndong. Tak ke mano aku nyakawinya? Ai, pacak dengah, cakawi pokoknya aku ketemu, eh. Aku kele, Ndong, mbak itu. Awas, nanti ketemu dengah. Om Pempang, Om Gambreng, masuk memakai baju lamben. Ai, kalah kami, nang kami, nang kami, nang kami. Salah di ilir talang. Ulu talang, di ilir talang, di tengah. Pacak main titu ke bahen? Woi, Kabah, base titu mainanku di dusun, pacak iga aku main titu. Bison, Kabah. Nah, Kabah ni dek percaya aku. Pala main. Udah. Ini kan baru kecil, namanya Muhammad Salihin. Ini nak dusun juara satu main kecak lompat. Salam kenal, eh. Eh, main lagi, main lagi, main lagi. Seikat, dua ikat, tiga ikat, melompat, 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 melompat. Kojong kuda yang juara satu tu main. Hen, cuka, Hen, buktika, buktika. Ya Allah. Kalau lem kit mutarnya, jadi. Siap, Hen? Siap. Seijat, dua ijat, tiga ijat, melompat, Hen. Au, lemak di dengan au. Gila Kabah, Jok. Ngapa itulah nungap-nungap luk kebau tainya lah bidai tu? Ke mano ya panah itu? Mulanya. Woi Kabah, dek kena ada kebau pacak tainya lah bidai. Cuka kudai, Kabah. Am lah beniatnya rugut itunya. Oi Kabah, rugut tak ni. Kalau kau memarahi penonton tu kele. Ikoknya maksudku. Ilam jelas mek tu, dek salah sangka penonton. Aduh, palah, kit gaya tu. Palah. Eh, dek ngapa Kabah, Hen? Kira dikit, oi. Oh, pacak nian kau main, Hen. Kau ni dah dengar aku. Ini dengar apa kau ni, Hen? Ini lo, ini dia. Ini aku nak bahagi kedai. Ada, ada aku dah, ya, itu. Ajak ke mana lagi? Lah, kemana cek duit ni tadi, ya Allah? Tahi kakap lah. Gerimis lebuk mak ini. Lok ikannyo lah dapatnyo nian Mak Suma ya ni. Woi, Ramalon. Cukup-lah. Turuti kudai anak itu, oi. Masalah rapi, oi. Cukup-lah kudai, oi. Oi, biasa lihen dong. Am lah busek, kurang lagi jalan balik. Samelah dengah. Ai kira kena ibadah kita ni. Di ume mbak ini. Buat behuang oleh gawi. Nah, nah, nah. Tu dia, nah. Oh, dia nampa dah, cing. Tumbuh di darat, tumbuh di darat. Ya Allah, langap tini ya Allah. Langap dengah lihen. Lah ijang abang dengah ini nah. Bekas main kai cak lumpat, Nek. Masya Allah, Rabbi, ai. Kalau turun beruan kudai ini. Udah dengah. Jujuk baliklah kudai. Belah, belah, belah. Cak kalau berjadi kele. Woi, Niang, sajut namanya tu, bukan jujuk. Ayo, siapa dah? Baliklah, dengah, baliklah. Kira lah dengah Ramalon. Mai sahi budak di sini. Mai balik lah ijang abang mai ini. Hoi, ngulahnye pule, Ndong. Namnye bugau. Aulah, dengah. Dia nak berupuan dengah ini. Aduh. Tukang buatnya kudai. Dia nampak ke budak ini. Seorang dia. Hoi. Mudah na semele, Ndong. Di dalam dusun, di dalam dusun, dide begune. Amu